Khakchang ha, tini salbroi nangma sal wo chini BBC TP Bari Muja Christian Joaing Dol rao BBC headquarter Damkaringpui yo tang souhphaimo le. Tini headquarter ni mung bai khe ye chini joaing rao no, Khristo ni joaing rao no khakchangmo kau sa ou, aini khaphang khum bai no na phai ou. Khakchangmo joto chumari le chini Isor Chubagra ni mung nang si thou. Akhe abo ni loge wo chini Muja pastor, bini Muja bsing yo chini tangsong pal, BBC worker bai, akhe Muja ni tuiphang bai khe Muja ni member joto rao, akhe bo ni loge wo mondoli houhgra pho no tongnai, mondoli moinai pho no tongnai, nrao joto no Isor ni mung bai khe ye khakchangmo kau sa ou. Tini yo Muja dei khe ye nrao samung tangphaimo le, tini samung klái ong ya, tini gari thaitham thaibroi khe ye nrao phai ye, tini phai khe chaya ni ya khe nrao phai ye, ro souhphai ye nrao tangphaimo le, tini khakchangmo sai boro ya. Tini chini headquarter le BBC ma no ni khe keha naiphai ma tong bo ye, tini nrao bo no si ye, nrao phaimo le khe khakchang ye ma tong ou, khakchangmo kau sa ou. Tini BBC si khe Bru ma no ni mani ong baoh ye, Tripura, Assam, Mizoram no nai ye tongnai le bo headquarter zaga ongmo le, chung joto bagra ongmo ni bthai dei khe nrao phaimo khakchangmo kau ma sa ou. Akhe bo headquarter zaga wo chung staff khrouhchi tonglai ou. Executive secretary ni tola wo tong ou, akhe literature in charge pastor tong ou, organizer, joaing khaoh bini pastor tong ou, Sunday school in charge tong ou, accountant rao tong ou, akhe bo ong khe phi ye, bo peon rao tong ou, driver rao tong ou, caretaker rao tong ou, chung boro wo khrouhchi kalai ou, akhe nurse pho tong ou, chini BBC yo boro tong ou, abo dei khe chung ha balalaima tong ou. Akhe bo zaga khe headquarter ongmo dei khe ye officer rao pho ro kai bere phai ou. MLA rao pho phai ye thuphai ou bo chini guest house rao wo. Abo dei khe ong baoh ye tini bo zaga no je chung maimo ni jora wo snam ye ma tong ou. Akhe chini kasuhpai ya ongmo chung thaing kroi ongmo rao no si ye chini TP Bari pastor Muja joaing rao nrao phai ye, nrao ni khorso bai khe ye nrao tangphaimo khakchangmo kau sa ou. Probu ni mung bai khe nrao no chumari ye phai ye khakchangmo kau sa ou. Akhe tini yo ada le yak panai pho tongnai, akhe ada le yathai sasunai ye ksa onglaimo rao pho tongnai, ada le betha khe leing ye thanai pho tongnai. Tini nrao tangmo joto le Isor ni chumari chini BBC ni khe nrao tangmo ong ha hing ye ma choung ou, aro ni khakchangma tong ou. Tini houhmai kroi bai khe ye, akhe phai ye, leing ye, leingmo ni loge pho nrao samung tangmo bthai rao, ar khe pura khe nuh ou, khakchangmo kau nrao no sa ou. Akhe buskang rao wo le chung bo dei khe uchih ha, tangsaolai ye, fellowship rao onglai ye, tini Isor no chumari ye phaimai nai khe ye, chini khaphang no jora khe sing khe. Akhe headquarter zaga ongmo dei khe ye, boro zaga wo, tei phuh sa dei khe ye, hamsi ni houhgra minister, soi thuphai pho MLA rao jora thuphai ha, officer rao pho thuphai ha ro zaga wo. Khe abo dei khe ye Tripura rao ching yo, Assam rao ching yo, Kerala rao ching yo, abini Bangalore rao ching pho no boro phai ye thuphai ou. Abo dei khe ong ba ye chini Bru ni khe ye taoh wo le, chini Bru ni khe era ong sai phai ha. Aro mi taoh chung joaing ye tongnai rao betha khe phaing phaing lai ye Isor ni samung no tanglai nai hing ye pal sai ou. Akhe bo BBC chini jati dei khe Isor chung no rimo ong ba ye, nang pho le school doctor rao pho sa thanng chung khe, chung master rao ong ye, headmaster rao ong ye chung nai nai se. Bible school rao chung bahcha thanng sing khe, abo dei rao pho tini Bible school rao ni lecturer rao ong ye, ja, ja chung thanngmaimo lama tong ou. Medical college rao se chung bahchai thanngmaimo rao sing khe Isor hing ye. Abo dei rao nurse rao, doctor rao khe ja, ja, tini peon de ong ha, driver de ong ha, tini sweeper de ja, ja chung samung tangma lama rao pho tong hing ye. Abo dei rao pho sa ou, Isor hing ye, taoh step by step khe chung haba kasa khe hing ye. Tini joto joaing, tini ye tang sungpa rao no khakchangma kau sa ye siri ou. Tini aini khaphang bai khe nrao no khakchang sa ou. Aini khaphang bai khe nrao no khakchangma hambai pho no yaphaih ou. Akhe tini yo nrao phaiphi ye, uchih nrao no thanngphi nai ha. Aro mi chini khe le khakchangma asuh hing sai bori ya. Tini rao se lama kuhma klauma rao thangnai rao wo tini khaphang choima tong ou. Je ongphi pho tini Isor ni mmung wo nrao bethaimo joto rao wo tini Isor se nrao no khakchangmo souhplung asirbad ri nai hing ye ma choung ou. Khe taoh le bo chini headquarter joto ni slái yo, tini yo bukcha se chung mungha phaimai ya. Aro sing pho chini tangha ba suh ni Isor khe se hing ye, chini khaphang tini nai hing pal sai ou. Akhe no to nuh ye thanng ha hing, buskang le bo guest house pho souh plung khe ma se. Akhe bo kchar wo khe bo, bo kchar wo khe guest house, akhe bo saka wo khe committee hall, akhe bo tola wo khe printing press, taoh le khaboi pho chung no baihkhouh ya khe tong ha. Akhe buskang rao wo Isor de lama, Isor lama phiouh nai khe chung sai tong ou. Bo chini office pho tre khe kaha tangmaimani khe khaphang le choungma tong ou, Probu bo brekhe lama phiouh no. Abo dei rao sing khe chung tre se phainang lai phinai hima choung ou, taoh le phai sing khe ro rao thukhaoh ye, hor khe fellowship rao tonglai ye, jo kaham khe lalai nai khe ye, bisi ha siri khe song ha khakchang ha khe prarthana lanai khe si ya chini nor muja pastor, bore ma se prarthana khe sing khe man do, prarthana khe sing khe, aini kha bo le khaoh no tong ha.